Karbi Rongbarim arat atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan karcho ajaime kedengpon. Karbi Rongbarim arat atum pen paterpi ponsi Jangmi pon niphai throksi arni kedamtang Purthimi akemangpon along Karbi Rongbarim arat aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang ning keme pen longle patta kejoi pen kepipon aputhak CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan karcho ajaime mesen pen tengponlo. Bokajan Sub Division arlo jasemet Nagaland adui ahoi along kedamtang arni Karbi Rongbarim amaiphu Molen Teron, dunmaiphu Desoi Teron, kongchunbang Pondip Dera, Violet Beypi atum pen paterpi ponsi Karbi Rongbarim arong sengponsi kedamtang arni Purthimi akemang ahut Rongbarim arat aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang ning keme pen Rongbarim arat atum aphan akejoi pen longle patta piponlo. Bangso aputhak Karbi Rongbarim arat atum pen ning karong pen CEM aphan kachopha lapen karcho ajaimek dengponlo. Bangso karcho ajaimek along Rongbarim amaiphu Molen Teron pensi mei choriponlo. Bangso amei along ali sarpo aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Surjya Rongphar, MAC Kadom Terangpi, Sardili Bey lapen SGB, GB atum pen chenglok penang an man pen kedo kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidunlo. Bangso amei along adui ahoi along Karbi arong kethirthip mate kachiraikomji aphan lapen social environment pen kachepajokji aphan CEM pen tame akejoi pen thengpi akle mate kecho thesere tame nangpiponpo pusi lamchak chipiponlo. Lapen longle patta tame kelongle lang atum aphan anta KAAC pen piponthupo pusi mei along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon lapen Karbi Rongbarim arat atum aphan ning pathe tekangsi mei mesen pen pachunpon. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, North East Today News. Ahoi along Karbi Rongbarim laso arongbarim arat kedo-an isi krungsai amei laso kebi, laso kebi along neliphan manpeng alui sarpo ason nangkehang lapen ke apor ateng pen pulote baji 11, sita neli akaprek asai dokok ajoinesi vangdapprang. Lasi ethepi apor loma dak neli kevang ke dak Rongbarim kedo interstate border kedo abangphu atum heno Karbi Anglong isi anujok, isi a-pillar, adui ahoi, mane Karbi Anglong alongle keraikom. Jate ilitum alongle nangpet un-edetji aphan mate ilitum alongle 10,434 square kilometer. Laso nangpet un-edetji aphan nangtum thir thip thip kluk pen dak Rongbarim along laso kedo thek apot neli ladak malomso et apor sita nangtum along pahingno ne pin pen nangchetongdunji aphansi neli kabor-isi pini nangtum along nangchetongdun lapen neli ning arongpik nangtum along kevang pen sikat kadokave ta neli ning aklong pen aphrangsi ke Molen Teron akehai alangliphan chorolo lapen neli Milet Beypi akehaipi aphan, alanglitum a-team aphan lapen kedo-an Rongbarim arat atum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Bang rapet Karbi Anglong Autonomous Council along kam nangklemdun rapet EM Surjya Rongphar akehai, MAC Kadom Terangpi akehaipi pen chenglok abarim a-EM Jiwan Pathak akehai pen chenglok abarim Karbi Lammet Amei tiripi amaiphu Ingti asangho pen chenglok dais along kedo manpeng alui kedo-an, kachopha alui kedo-an lapen dak nangchetongdun Rongbarim laso krungsai amei along ali racham nangkepidun ahin ahin pen kevang Auto Association pen chenglok, Gurkha atum pen chenglok, lapen ke kaprek kaprek a Marwari atum pen chenglok, penang abangphu bangphi atum dak Karbi arong asar pen chenglok, Karbi Anglong arong asar pen chenglok, kethe keding pen chenglok, dak aron barim along kedo-an, amekar kedo-an atum aphan puthot neli kachoro lapen nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Non alangli atum neli isivet ta nangtum aphan nangchiningriji abangke, neli pherere pin pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum aphan patta nangpidetlo dak Purthimi akemang pen. Seta patta nangkipi abangke lapu heno, je nangtum dak inglong aso atum angse, ilitum arat ase Karbi angse, lapen anparta neli nangchiningri abangke nanglitum dak isi isi aphrang aphrang arjulong, je Nagaland border kedo atum, Meghalaya border kedo atum, mane inter district border kedo atum ke bang akhei aphan longle chojor-et titi pu. Halaso bodnam do. Lasi neli dak Rongbarim arat atum aphan chiningri abangke, longle patta kedo-an tame nanglitum si dak thir thip thip luk pen do nangji, jok bana nanglitum longle abangke jorje det nangji don nanglitum. Jorje bo. Jorje lo pulote me-ong chotlo. Lake lo hum pu longle dolang putame nangtum ako nanglang ingdang ponlang putame, neli nangtum aphan pherere pin pen longle patta ako nangpithulang, nangtum matha nangne. Akejoi pensi nangpiponji. Seta nangtum daksi thir thip thip luk nangji. Nangtum dak Karbi atum ke banghini bangkethom ke on, keso en ke aron ave, seta nangtum inutvet le chepangri chepangdon ta dak ta donangpo, mate nane Diphu ta do puta, nane Suriajan ta do, nane Deopani pen ta do, nane along aprek pen ta do puta, dak ta nangtum pathir thip pensi donangpo pusi nangtum aphan neli nangchiningri kang. Don alangli atum, dak Rongbarim kedo-an ke non ke lapu Sampidang asonsi theklong. Lasi mo pen ranger inut dak nangdun forest. Lasi thengpi thengphrang ke-eji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen aklim ta akejoi pen nangpiponpo pusi pangdak ponlo don alanglitum. Lapen ke kove ma ke-eji mate kopine agriculture, laso kachotiki limu aklim ma ke-eji, mate pine dak tharve aklim ma, nangtum a-list kuri non, Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi thesere aklim nangron pipo pusi neli nangtum aphan pangdak ponlo don alanglitum. Akejoi pen dak atiar nangkedo-olang, dak tovar pen chenglok, community hall pen chenglok, ladak school building ta nangji, mo office school ta nangji, lapen ke dak penene field development ta nangji, dak kapathu adim ta nangji, lahai asai angdeng name pijo pijo keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo pachinilo don alanglitum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, ইয়াত গৌতম বস্তি, ইয়াৰ ওচৰত গৌতম বস্তিও আছে। এইপিনে আকৌ আমাৰ কালিৰাম গাঁৱৰো আছে, পাতাফিলো আছে, আৰু বেলেগ বেলেগ ইয়াত চুবুৰী, ইয়াত বাসিন্দা কৰা স্থানীয় বাসিন্দাবিলাক আছে। আপোনালোকে সেই বৰ্ডাৰত কাৰ্বি আংলঙত আছে, আপোনালোকে যে একেলগে Pini nelitum particularly pini ajaimek abangke lasonlo je nelitum aphan kedamtang arni nelitum Karbi Rongbarim aphan panong pen Purthimi akemang ahut nelitum aphan akejoi pen longle patta nangpiponlo dak Lahorijan town angbong. Hako pen dak Karbi arongsopi do, laso ancestral along, a-land along abangsi ancestral hai pu phi akai ahut pen alongle alongsi nelitum rongsopi chokimlo, laso along CEM sir ta nang identify lo, nang chalk out lo, nang acknowledge lo, nelitum aphan respect nangpilo, laso atengsi longle apatta sitame kejoi pen nelitum aphan nangronpon. Laso ning karong pensi nelitum tame arnisi ke sir nangliphan nelitum ajat le nangchi hodai thekthe, pi thekthe pusitame nangli nelitum arong nangji pu laso program atengsi pini abang ader chetlo, non arve ta arve apor, patu vehe ta arve jang, pi sitame Pini abang ke arni ta arnam arni ta nangchedondun asonlo, ning aronglo, pini abang program chunlo, CEM sir ta Team Karbi Anglong atum ta vanglo, alanglitum abang non nane parliamentary meeting do bom asi dak pen dam-ik-etlo. Lasi pini nelitum pini pen jitu Karbi Anglong aphan isi message kipi kangtung ke lalo je aphrang phrang ke Lahorijan lapen Khatkhati pulote nongno aloksi ilitum karjulonglo je ok kevai kachijor pen chenglok hala stage pen. Ok kevai kachijor pen chenglok dak la drugs a-peddler, di drugs lapen murder a-case punoi, kidnapping a-case punoi, Lahorijan pen Khatkhati ke nongme pu ke avelo. Dak longle kejor pen chenglok mafia dalal kadokave pen chingvui sai adim ladak ke. Voiphit seta la-an arongsopi ke ante komatlo amuruppi ke. Nelitum ta mathalo bihek pensi laso problem abang nelitum ta research bom dam bomlo, amatsi nelitum ta last goithoi ke mathalo je ahem amalik avedet apotsi, ahem ahemphu avedet apotsi la-an laso pirthe henodak lo. Nelitum last abang isi result longlo. Laso atengsi nelitum rongsopi senglo, pini arni dak ilitum a-Karbi Anglong a-guardian, ilitum Karbi akhei henlo. Lasi a-guardian kave ahem pulote ninghang abang aling pu. Lasi pini abang ke ilitum amalik atum vangtanglo, amalik atum alongle phelang ahem chi-umri tanglo, amalik atum nangdotanglo, hem ahemphu atum dolo, lasi pini arni pen ke ladak hoitu penang an akhei atum tame dak tebok terai atum tame first ke misunderstanding dolo nelitum anta. Je longle kithi henten pine pu isi abang ke halatum ta kaphere alongsi dolo. Laso society abang manghu phrong asonlo amatsi lason apor ahut nelitum ta mathalo je nelitum ahin pensi jongsi a-problem keklang pulote nelitum mat laso problem ke chepangsamji. Jo, nelitum a-target abang lalo. Jongsi nelitum aphan longle kithi si nangkoi pulote laso society nelitum aphan nang support ma nang support pe ma dak Nagaland border asor dak Karbi arongsopi kaprek kaprek akhei atum adim de dak ke. Kipu parlang oli ilitum si monit kimi nangnak ho pini arni ke. Sa ilitum non Violet Baideo pen chenglok dak don pharo pharo sose dak lapen ke dak mane social worker atum ta dak dopik dak ilitum aphan nangcherapdun. Lasi kadokave ajakong pen ilitum ladak pini arni laso angdeng an nanglelo, ilitum dak isi a-pillar asonlo ma CEM sir keputikang ason. Laso arong ke Karbi Rongbarim ke isi Karbi akhei, Karbi Anglong a-pillar asonlo, border a-pillar lo lake. Lasi pillar binonglo lake. Lasi ove pharo ove suri tame dopo laso arong ke. Lapen nelitum seta matha thipsi do, well trained puson hedi. Nelitum ta lasonsi do, ladak kadokave ta isi a-sentiment, isi a-emotion pensi kedo. Lasi longle phelang pine jordetna, pavirdetna pu abang ke nelitum ahin pensi Karbi akhei atum aphan abang ke ako lamchak chipi thulo, je dak ke kejor adim pu ke kali, nelitum ke la-an sose si kepangrum thusi, an sose keklemji aphan dak center kurilo, nelitum ako angbong angbong ako la-an sose thai thulang, Karbi akhei aphan welcome po, lapen ke Karbi Anglong a-border abang protect po. Lasi non pini arni laso a-area la-an along no kedo Lahorijan along pusitame pini nelitum chiklo jon throksi lo, nelitum ladak jitu Karbi akhei atum dak kaiketa jo pedap ta ladak kedo do, laso pen det ke nanglitum news along na seta kelongkom je Naga Lahorijan along ba Khatkhati along drugs kinep pu abang ke dodo. Sitame aphrang pen le compare le ta percentage down piklo non ke. Athe tebok terai drugs mafia atum anta kadeli. Non dak Karbi atum vangtanglo pen latum along ke chaidunde pu ahisap pensi. Di laso along pen chisai bom, chisai bomlo, lasi Lahorijan Khatkhati ta pini arni ke akaprek kaprek adim ason isi anongme sitame vangpo pen Rongbarim ke nelitum ta Karbi Anglong angbong akahenonei adim si ke-choose lo. Laso rongsopi kesengji aphan. Laso akahenonei adim si nelitum ke kepameji aphan garbage pen builun adim si, aketer ker pen builun adim si kepangthiri asai si nelitum keklem. Lasi nane ke Karbi akhei det halahai along ke Karbi a-voice pado nang seta dak abang ke pi pusi kaprek alam akita sapsup endun nangkok mane ladak abang ke bang akhei si 100% pule pudet ne. Son adim si nelitum dak rong keseng lasi asap sap ke non kecheng ahut ta milai nangkoklo pen cosmopolitan area binak, town area binak amatsi ladak abang ke nelitum pu mili juli pu dobom nangkoklo. Lasi Siman peng ali sarpo nanghanglo, neli dak nangdun-iklo, lapen longle patta ta neli si akejoi pen piponlo, porthimi akemang along pachetongdunsi latum aphan longle patta kejoi piponlo, don 300 sose abangphu bangphi atum aphan longle patta kejoi pilo. Lapen ke dak Aron Barim atum aphan ilitum choro nangji. Ladak interstate border Nagaland adui lo, laso adui je thirthip thirkluk pen ka ladak kedoji aphansi neli choningri kanglo. Lapen ke alanglitum aphan isi kachoningri abang ke lapu henlo, dak alanglitum aphan longle patta pilo seta along kaprek latum jor longle aphansi neli choningri kanglo. Jalo along kaprek jorlo pulote alangtum apatta abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen cancel detpo. Lasi dak abang ke, ladak abang ke mama patta kepi an ta ilitum Inglong aso atum aphansi patta kepi. Lasi dak jate ilitum dak adui abang ke kethirthipji aphansi neli dak longle patta kepi. Lasi alanglitum aphan chorolo, Molen Teron akehai pen chenglok alanglitum a-team ladak kedo-an atum aphan neli dak amekar kedo-an aphan ta ning aklong pen chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen pipi asai angdeng ma keklem ponji, ba pipi ma kerapdun nangji, ladak laso aklim je thengpi aklim akejoi pen kipi pen chenglok, lapen thesere thekengbong aklim akejoi pen kipi pen chenglok, lahai tame avarsai tame neli pi ponpo pusi pangdak ponlo. Dei. Nagaland border along Aphrangsi media abitung atum aphan akero biparpiklo, netum dak Karbi Rongbarim arat hoi pen. Si pini apor abangke netum laso program mate laso asai angdeng netum kedeng pon nangkok alam athi ke lahelo. Damtang netum CM interaction ahut purthimi kemang pen netum aphan labangso Rongbarim aphan patta nangpiponlo. Labangso patta kelongdet pen sitame CM sir abangke labangso alongri mate labangso Karbi Rongbarim pu adim along bang theklongle pinlang, bang pinlang. Voiphit angbong pen sitame alangli labangso ahut netum aphan patta pipondetlo. Lasi pini abangke alangliphan netum chophaponlo. Jate adim abang nanglangnon, laso pensi alangli nelitum ladak labangso arong keseng Nagaland pen Karbi Anglong border netum labangso arong keseng pen koson kopima lapen kopi atumsi kedo ma halabangso bostu abang nangtheklongpo pusi netum bangso asai abang dengponlo. Lapen pini amei along abangke ladak netum kachetong arat an ke lake netum Karbi Rongbarim pu aphai, adon aphai ateng pensi netum chetongponlo. Dak konani konani pen pu abang netum phaphe. Lapen dak alohi abangke netum kaprek kaprek akhei aphan sitame netum chophapon, jate latum netum itum Karbi aphan nangchini nangji. Itum Karbi akhei aphan kopi pusi itum border cheraikom aphuthak pen itum kopi pusi pisi itum asai deng nang ma labangso asai nangpachinidun nang aphansi alangtum aphan invite sitame netum chophaponlo. Lapen lor nerlo sidi apor si itum ini ke program thikponlo, nelitum sai angdeng thikponlo, voiphit sitame sir ta akam ke-ong pen ajoksi, sai dopik pen ajoksi, asalom suvet sitame alangli abang pen itum aphan ning kepathe alam than kanglo, lapen alangli pen akipi nang kapajir ason an sitame nelitum aphan chechak kanglo, lasi ning thelo, alangliphan ta kero ta pilo, alangli alom suvet apor kevang pen sitame nelitum aphan labangso Karbi Rongbarim mate Karbi Anglong pen Nagaland border ahoi kacheraikom thip thekji aphan lamthe athir dojot pen itum aphan kechak kang bata alangliphan ta kero biparpiklo. Lapen dak nelitum a-committee, Karbi Rongbarim a-committee a-president pen chenglok member ahemtin ahumtin aphan sitame ardi kachipi pen pini bangso program thedung kebi bonglong ke lake nelitum committee pen puchot kali, lake adontin ano ahumtin adak Rongbarim along kedo arat atum pen ajakong pusi nelitum kadokave aphan sitame paniponlo. Lasi itum border cheramkom nangji pu hangjo chot kechokche, cheraikom nangji pu amen pen itum klem nangji pu te pini ladak Karbi Rongbarim pen itum isi angthek akengkam kachejorlo, bangphutin a-border along tame state non, district non a-border along tame itum lasonsi cheraikom pon nangji, jate itum amonit atum longle phelang kave dopiklang, halatum pen itum cherapsi, kadokave itum monsa mate peace pu bostu abang dorap le nangpo pusi nelitum abangke nanglitum channel pen sitame pangdakponlo, kevangjilang arni sitame nelitum Rongbarim pen sitame along tin along a-border protection along tame, kesung along tame nelitum arjapdun thipji, lake nelitum kadokave aphan sitame nanglitum channel pen thanponlo, lasi ning arongpiklo pini program labangso mesen pen itum pachun thengpon, lasi kadokave kacherap pen pusi nelitum lakhaponlo. Kevangpon nangtum aphan ta kero biparpiklo, lasi mei ke kejut kalilang, chengbomlang. Si laso along kadokave pen sitame kevangtang an Rongbarim arat atum aphan sitame lapen kaprek kaprek pen alohi kachopha pon sitame alanglitum aphan ta ning arong parpiklo. Si la-an avelo nelitum alamthe pen abangke.